Cuis, raule con el té. Anso, para otro quiete. Me yo leppis y me cocco et vaatka, mine toimu pjinnette ja reagoras. Peter ja Maija, te jo viitte tulla. Lapset, näette, se on meie kaunis Eesti kotumaa. Näette, lapset, se on meie kaunis Eesti kotumaa. Näette, lapset, se on meie kaunis Eesti kotumaa. Hans, mitä sä tegid? Happy. Lapset, Hans püts sülitas aknast meie armsa kotumaa peale. Happy, happy, happy. Et sa sõna kuulmat oled, seda ma tean juba ammu. Aga et sa seda tegid, see oli mullegi uudiseks. Ma tahtsin olnud vaadata kaua kukub ja lendurid ju ka sülitavad alla. Ega nad siis lennuki põrandale tatista. Mis? Mis sa ütlesid? Kuidas sa välja endud? Lendurid ei sülita üldse. Ja peale selle neil on olemas süljatopsid. Kõik lendurid sülitavad süljatopsidesse. Tasa.